Kedamtang phurun kethom mate ningkan krepho pen detpi ahempi Delhi rongsopi along Madhu Aracharya Asong atum le lutdamji pusitame Kejriwal arphek pen arkokdun lor titi ajok ningkan kep abangke Aam Aadmi Party atumsi sorkar ingni ponbomlo. Bonta kedamtang apor ahut Delhi along Assembly kilik padoponsi Thangthang niphai nerkep arni abangke kilik angthek pangdakponlo. Bangso kilik atum kadokave AAP, BJP, Congress lapen songve atum pen kilik chepatedun rintilo. Kadokave inghoi throksikep along Madhu le thomkep ra throk anghoi kehai asong lo pulote laso asong atumsi Delhi rongsopi along sorkar ingni longpo. Lasonsi pini angthek keklang along abangke Kejriwal pen Delhi arat aphan rihing ame akejoi, metro train kachethap anam akejoi lapen kaprek kaprek akejoi le pi sitame BJP Racharya Asong atum phlikep ra throksi anghoi haiponsi Delhi sorkar ingni ponlongpo. Bangso ahut ningkan kep pen Madhu Aracharya Asong atum kehai un-e pin AAP Aracharya Asong atum abangke inghoi ingkoi ra kethom ansi chepahaidun unchotlo. Bangso aputhak Delhi CM barim Kejriwal kaningjepon ateng ke netum ke jakong kedo virji aphan chot le kilik mate politics kepathu kali. Netum ke rat aphan isi kemesen avarsai lapen akerap kipiponji aphansi politics kepathu pusi Arvind Kejriwal pen ningjepon. हमने पिछले 10 साल में जनता ने जो मौका दिया हमें, उन 10 सालों में हमने बहुत सारे काम किए, शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, पानी के क्षेत्र में, बिजली के क्षेत्र में, और भी अलग-अलग तरीके से लोगों को राहत पहुंचाने की कोशिश की उनकी ज़िंदगी में, और दिल्ली के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी हमने सुधारने की कोशिश की। अब जो जनता ने हमें निर्णय दिया है, हम न केवल एक कंस्ट्रक्टिव ऑपोजिशन का रोल निभाएंगे, बल्कि हम समाज सेवा, जनता के सुख दुख में काम आना, व्यक्तिगत तौर पे जिसको भी जो ज़रूरत होगी, हम लोगों के सुख दुख में हमेशा काम आएंगे, क्योंकि हम राजनीति में कोई सत्ता के लिए नहीं आए। हम राजनीति को एक ज़रिया मानते हैं, जिसके ज़रिए जनता की सेवा की जा सके, जिसके ज़रिए लोगों के सुख दुख में काम आया जा सके। वो काम हम करते रहेंगे और हमें आगे भी इसी तरह से जनता के सुख दुख में काम आना है। मैं आम आदमी पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। वो बहुत शानदार चुनाव लड़े, बहुत मेहनत की, उन्होंने बहुत कुछ सहा इस पूरे चुनाव के दौरान। उन्होंने बहुत शानदार चुनाव लड़ा, इसके लिए मैं उन सबको, सभी कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। Delhi rongsopi along kechari longji aphan inghoi thomkep ra throk anle hai sitame charipon unlo. Bonta Thangthang niphai nerkep arni Election Commission of India ahin pen angthek klardak pen kepaklangpon abangke kadokave inghoi throksikep angbong pen inghoi phlikep ra throksi abangke BJP Racharya Asong atum pen chepahaiponlo lapen Aam Aadmi Party mate AAP atum pen inghoi ingkoi ra kethom ansi chepahaidun unchotlo pusi klardak pen pangdakpon. National Desk Report, KTV News.